Khulumka ani khapangni lukusongno hai norokno ani channel o lamsobo. Tomato kungka bole ang saimalia sinilia wasa kotor wati saifuru afuru ang bufang tola kaisa manong borokno ada masaya angkai botol rokuri wati yo kisi ngai kalaijak manong kang borokno tubi faikya. Jadi dati torbai de dati torkin norok na biri ro nani borok jasa pano chau fruits chau maibo chau Oke ang norok no kaisa kok kechar namu chunggo norok lama rogom dikhe tok rok ba shui rok phano jesa animal birds rok kalaijak masaya nugui tongkhake norok borok no ignore ta khaidi please norok jemano charina khaidi borok no